Пулӑшу шӑнкӑравӗ, пандус тата парковкӑри уйрӑм вырӑн. Ҫакӑ йӑлтах сывлӑх енчен хавшаксем валли. Анчах чылай чухне ку ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫламаҫҫӗ. Ҫурта кӗмелли вырӑнта е пускӑч ӗҫлемест, е пачах кӗрсе тухма май ҫук. Йӗркепе килӗшӳллӗн обществӑн кирек мӗнле пӗлтерӗшлӗ вырӑнӗнче сусӑр ҫынсем валли ятарлӑ шӑнкӑрав пулмалла. Кӳмепе ҫӳрекен ҫын вӑтам ҫӳллӗшӗ 130 сантиметр. Ҫавӑнпа пулӑшу тӳмине пӗр метртан ҫӳлерех лартмалла мар. Шупашкарти клиника центрӗнче вара вӑл пӗр метр та 70 сантиметрта вырнаҫнӑ. Эльмен урамӗнчи чиркӳ картишне кӳмепе кӗме пулать-ха, малалла вара иртеймӗн. Тӗп хулана килекен ҫынсене кӗтсе илекен чукун ҫул вокзалӗнче те ҫитменлӗх самай. Саккун тӑрӑх машин лартмалли пӗтӗм лаптӑкӑн 10 процентне сывлӑх енчен хавшак ҫын транспорчӗ йышӑнма пултарать. Инвалид текен паллӑ айне урӑх ҫын йышӑнсан 5000 штраф тӳлемелле пулӗ. Эпир ЖД вокзал патӗнче пӑхнӑ парковка тӑрӑх куратпӑр, ҫак вырӑнта 30 машинтан кая мар. Ҫапах та ҫак вырӑнта пӗр знак кӑна тӑрать. Ҫапла та эпир пӑхса тухнӑ тӑрӑх пирӗн нарушенисем кунта вырӑнта. Ҫак нарушенисене пӗтерес тесе пирӗн енпе акт ҫыратпӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн хуҫине тупса ӑна предписани паратпӑр. Транспорта лартни ҫур ӗҫ-ха. Малалла вокзал ҫуртне кӗмелле. Эксперт палӑртнӑ тӑрӑх, пандус та йӗркене тивӗҫтермест. Вокзал ӗҫченӗсене чӗнмелли тӳме курӑнмасть. Картлашка тыткӑчӗ кирлинчен сарлакарах тата ҫӳллӗрех. Ҫитменнине вӑл пур ҫӗрте те ҫук. Ҫулӗ вара тикӗс мар. Ҫак йывӑрлӑхсене парӑнтарса вокзала кӗрейсен те билет туянса пуйӑса кӗресси иккӗленӳллӗ. Инвалидсене кӗтсе илекен уйрӑм служба ҫук, анчах та харпӑр хӑрушсӑрлӑх организацийӗсем, частная охрана организацийӗсене пӗр ӗнтӗ, вӗсем яланах тухса кӗтсе илме пулӑшма хатӗр. Вӗсен кӗрсе каласа систерес пулать. Налук тӳлеме килекенсем те кирлӗ вырӑна чӑрмавсӑр ҫитеймеҫҫӗ. Вӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, налук службин федераци инспекцийӗн Шупашкарти уйрӑмӗн ҫурчӗ умӗнчи шӑнкӑрав ӗҫлемест. Ҫав вӑхӑтра пирӗн видеонаблюдени ӗҫлесе тӑнӑ. Эпир инвалид килнине шлагбаумран пуҫласа лестница патне ҫитичченех курса тӑратпӑр. Вӗсем лестница патне ҫитсен вӗсене хирӗҫ кӗтме ҫынсем тухаҫҫӗ, лестницӑпа ухма пулӑшаҫҫӗ. Ҫак ҫитменлӗхе эпир сюжет хатӗрленӗ вӑхӑтра татса панӑ, шӑнкӑрава юсанӑ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевсем, паллах, мӗнпур йывӑрлӑха татса памӗҫ. Анчах сусӑрсен пурнӑҫне кӑштах та пулин ҫӑмӑллатма хистӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин.